No niin. Sitten tota... Voitko sanoa nyt, mikä se huoneen numero on? Mikä? En! Make saa lisää maksajia siihen kuvaan, jos saattaa netille. Niin. Metin me laitetaan YouTubeen täällä. Kameraman! Joo. Kameraman on haus. Voidaan siitä vaikka Next 2 weeks. 1 week, yes. 1 week? No, 2 weeks. 1 week for sure. Okay. We have to negotiate. Look at yours. Very yeah. Good. Okay. Very good. 42. If 2 weeks it's okay, next April. We're coming back and we bring two of this. Two for you. It's okay. Deal. We have a deal. Okay. Okay. Thank you. And if it's 2 weeks, coming to many months winter time. You remember us because this is finished, right? Where's the salmon? No salmon. Vermeer. Yes. This from bread? Yeah. Yes. This bread? No. This bread and then the fish. This is going to be yes. Korske. This is a water, our lake. Our lake water. Yes. Finnish lakes. Yes. You see, we like swimming our lake because. Yeah, over there. 38% Finnish spring water. And something really special. Uh-huh. Yeah. I hope it's the fish. Yeah. No, it's something. Okay. Wait a second. Magician. Yeah. Fish. Toi on hyvä. Toi on. This is for us. Thank you. Thank you very much. All of this. And the weather next time. Thank you. Thank you very much. I pray every day for good weather now. Kostu oli aika hyvä, musta tuo silli oli vielä. Se oli oikein. Se oli kyllä täys yllätys, tuo silli jo. Jussila, sä pelaat. Sulle niinku tiedostin viime keväänä, mistä tiedät syömään silliä, kun se ei olisi millään ottanut. Ei joo. Se haisteli, sä sanat silliä. Ei joo. Ei hän. Millässä se silli haisee? Se ei käy, kun tää on aika hyvä. Söi. Ai söi? Söi. Söi ja itkee. Hyvä. Ai hitsi. Joo, syö ja itket. Ihan miten